Muy bien, Alan, yo ya te vi en algunos comerciales y sé que eres un experto en eso de las ventas. Por eso te pido que vayas con Mariana y aumentes nuestros ingresos en el infomercial. Muy bien, pásale, Alancito. Hay varios productos. Ahí tienen que escoger uno de los novedosos productos que hemos preparado y tratarán de vendérnoslo. Yo analizaré su trabajo y luego les daré nuevas indicaciones para aumentar el número de nuestras ventas. Y hoy nos acompañarán los Station Beats. Que nos ayudarán a hacer diferentes ritmos con beatbox. Bienvenidos nuevamente, somos sus fans. Muy bien, ¿cuál decidieron que es el producto? Ah, la mano antirronquidos. Muy bien, pasen por acá, por favor. Aquí al centro, ¿están listos? Ojalá Vamos a fuera real. vender ese producto. Vamos por ellos, porque no sabemos cuántas temporadas vayamos a llegar o si se vaya a acabar. Mejor vamos viendo si podemos sacar un negocito alterno. Empieza el infomercial. ¡Ahora! Hola, Michael, ¿cómo estás? ¿Qué tal, Arnold? Oh, yo muy bien. Oye, te hago una pregunta. ¿Tú no odias escuchar los ronquidos cuando estás dormido? Claro que lo odio, son mi peor enemigo. Y más cuando es domingo. Oh, cuando es domingo, Sí. pero si colocas en la boca sonora esto, la mano anti-ronquidos, eso quedará en el olvido. Chécala, chúpale. Ya no tendrás que taparte los oídos. No, es extraordinario con su chupón integrado. Míralo, chúpalo bien. Tu compañero va a dormir como bebé recién arrulladito, bonito. Cómprala ahora y jamás Estarás desvelado. Estuvo padre. ¿Sí vendimos? Estuvo muy bien la propuesta del idioma. O sea, sí hemos llegado a un público anglosajón. O sea, estuvo muy bonito. Pero me gustaría más, creo que si le metemos ritmo, podemos conectar más con, con lo que traen. No más que le metamos un poquito acá como de onda. Por eso les voy a pedir que ahora sea al ritmo de rap. ¿Están listos? órale, güey. Listo. ¡Corre tiempo! ¡Ahora! ¡Wow! Hola, Michael. Hola, Arnold. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Oye, no oyes escuchar ronquido cuando estás dormido. ¡Ido! ¡Ido! Son mi peor enemigo. Y más cuando es domingo. Pero si colocas en la boca sonora la mano anti-ronquido, eso quedará en el olvido. O sea, que ya no tendrás que taparte los oídos. No tendrás y con chupón integrado. Tu compañero dormirá como bebé recién arrullado. ¡Cómprala! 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 ¡Ahora! ¡Y jamás estarás desvelado! Muy bien, porque hubo perreo intenso, hubo buena onda. Sí. Les voy a decir, ahora el error fue de producción. No estaban conectados los teléfonos. ¿Cómo? No, perdón. ¿Qué Pero ¿saben más? qué? ¿Qué? En el rating vi puntos altos cuando Alan hacía sus pasos. No, y estos de acá. No, y el de acá. Entonces, creo que va a ser muy bonito si le metemos ahora, en vez del rapeo, ya están conectados los teléfonos Ya. y le metemos baile. Así que ahora lo vamos a hacer al ritmo de música disco. ¡Métele actitud! ¡Corre el infomercial! ¡Ahora! Como Michael. Michael, hola, ¿cómo estás? Bien, Arnold, bien. Arnold, yo estoy muy bien. No odias escuchar ronquidos cuando estás dormido. Sí. ¡Eso! Claro, son mi peor enemigo. Horrible. Y más cuando estoy yo dormido. Pero si colocas en la boca sonar antirronquido, eso quedará en el olvido. ¡Oh! Ya no tendré que taparme los oídos. Y el chupón integrado con tu compañero dormirás como ¡Claro! bebé recién arrullado. ¡Cómprala! Arrullado. ¡Cómprala! ¡Cómprala! Y Arrullado. jamás estarás desvelado. ¡Tiempo! Está muy difícil. Estaba difícil. ¿Está difícil? ¡Ya Pero no me hubo hagas ventas, vender! Hubo ventas, Alan, pero no de la mano antirronquidos. Habló mucha gente que está buscando quién cargue a su novia el día de la boda. ¡Tiempo! ¡Gracias a los Station! Hola, bien. Bien. Desvelado,